Bon, j'ai ramené la ligne d'échappement à la cave. Regardez ça. Chut, voilà. J'ai donc la pièce qui est là. Je vais découper comme ça, proprement, un petit carré. Et puis je remplacerai par de la tôle saine. J'aurais bien voulu utiliser cette merde. Mais bon, vous avez pu voir qu'il a servi de cobaye et d'essai. Donc bon, c'est pas intéressant de manipuler, de découper pour avoir de la tôle là-dessus. C'est un poil foutu. Et faire une belle rustine. Voilà. Voilà. Tu vois, la ligne d'échappement est ok. Et là, du départ de collecteur là-bas, lui, il va être allongé vers la fin de 5 à peu près 5 cm, hein, peut-être un peu moins, pour que la ligne d'échappement soit un peu plus longue. Parce que en découpant la ligne du collecteur, on l'avait raccourci sans faire exprès, parce qu'on n'avait pas pris les bonnes mesures. Et du coup, la ligne se monte très mal. Voilà. Bon, je découpe ça et on se retrouve après. Voilà, ça donne à peu près ça. J'ai soudé la tôle. J'ai fait aussi propre que j'ai pu. Et comme vous pouvez le voir, c'est que ça perce un peu de partout. Je sais pas si c'est étanche, on verra bien. Mais bien s'il y a 2-3 fuites, c'est pas très grave. Cette ligne là n'est que provisoire évidemment. Je l'ai pas repeinte en entier, je vais attendre que ça sèche pour pouvoir la retourner. Et voilà. Voilà. Puis après j'attends juste les joints et on remonte tout ça. Ce qui va être fait, c'est je vais redécouper ce tube en fait. Parce que quand on le regarde bien du dessus, en fait vous voyez qu'il est bien décalé sur le côté, il n'est pas très droit. Et en plus de ça, il faut le rallonger de bien 4 cm de tube pour qu'il soit un peu plus long. Donc je vais redécouper complètement le tube là, je vais découper ici et puis je vais reprendre le tube qui me reste et je vais le rallonger un tout petit peu. Et je vous mets en time-lapse.
Bon, alors j'ai terminé de souder le tout là. Voilà ce que ça donne à peu près. Donc les soudures sont pas extraordinaires parce que la tôle est assez fine mine de rien. Et ça a percé plusieurs fois. Donc j'ai pu rattraper parce que j'ai pu baisser la vitesse de mon de ma merde. Là j'ai pu baisser la vitesse ici. Puis j'étais toujours au minimum. Hein, donc je ne pouvais pas être plus bas que ça. C'était pas possible. Voilà, donc c'est tout soudé. J'ai fait une passe ici puis une deuxième. Pour être sûr que ce soit étanche, et puis là ça se verrait s'il y avait des trous de toute façon. Et comme j'ai bien meulé, il n'y a aucun trou. Donc je vais dégraisser cette merde, la peindre. J'ai remonté la ligne, j'ai terminé toutes les soudures, j'ai tout repeint, j'ai reçu les joints, j'ai pu les monter des joints tout neufs. Le seul problème c'est que visiblement il y a quelques trous qui j'ai pas eu le temps de boucher avec les soudures que j'ai faites. Du coup ça siffle. Ça c'est le bémol. Le gros avantage maintenant c'est que il n'y a plus de bruit excessif. Mais quand je dis excessif, c'était trop, hein. Là, il n'y en a plus. Là, c'est très soft, normal. C'est juste parfait. Sauf que le sifflement, ça me pète les couilles. Et j'ai pas envie de démonter une 50e fois cette ligne d'échappement. J'en ai plein le cul, mais plein le cul. J'en peux plus de démonter cette ligne. Surtout qu'en plus, elle est toute tordue. Pour aligner les trous, pour mettre les cils en bloc, c'est une misère. Je vais voir pour acheter une nouvelle ligne. I don't know about you, but I'm having a really great time. There's no way that I can express to you what I'm feeling right now. My heart is full to bursting, except to say, I'm the king of the world!